Dongmukak Western Range kaparlo Sirdharampur Reserve Forest alongle along Paipai niphai 6 arni Amrit Sarovar Project asai kedeng kapangchengpon abirta pherangke pen birta nangpale. India Prime Minister Narendra Modi akemang ateng pen det pi-arta 75 kechok Azadi Ka Amrit Mahotsav pu athepi enponsi Assam angkang pen kechengsi Amrit Sarovar Project Dongmukak Western Range kaparlo Sirdharampur Reserve Forest alongle alongsi Central Scheme mate Amrit Sarovar Project asai kedeng pangchengpon. Laso ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Kumar Saikia, Special Principal Chief Conservator of Forest pen SS Rao, Project Director ahin pen Sasikanta Timung, Dongmukak Western Range pen ACF Rajen Rongpi, lapen Samelangso Block BDO Junali Nath atum chetongdun. Chu kedamtang 28 April, Honorable Prime Minister dak All India level pen first time itum daksi ceremonially launching korilo. Halaso ateng pen kaprek kaprek birta nangpalelo. Laso birta angbong sonthom alam ke dak nangklanglo, je Amrit Sarovar, PNRD department block pen chenglo, mane DRDA an, latumsi la government land an ke latumsi klem nangpo. Laso aphi forest area, forest area ke forest atum aphan itum klempipo, bonta tang-etlo pu tangte la forest department atum aphansi ako handover nangpo. Hadak ke forest area atum ta methang methang SOP do. Hadak fencing bi longle pen chenglok hai hai akam ta dolo. Si lahai abang itum ordundetpo, fencing akam tang kaprek kaprek akam klemkledetpo. Hadak abang ke Langpi Fishery Big Sarovar Lake pu halasi selam pichotpo. Thik lason thot Ministry of Railways halatum aphan isi instruction dolo, la for railway alongle, lason thot bhari bhari longle pu unused longle dolo, wasteland dolo, hala along ta Amrit Sarovar kimneng pusi halatum aphan instruction pilo. Pini ladak ke forest area apot la Ministry of Road Transport and Highways alangtumsi klempo pu nelitum aphan nangchoninglo. Lasi nelitum block ahin pen ke immediately chengchedetlo dak ke. Nelitum block ahin Karbi Anglong and West Karbi Anglong hini pangrumpet pen long 200 adim non asat Amrit Sarovar kekimji alam a-proposal denglo. Laso angbong maximum ke private land dokok amatsi nelitum kesiksak dolo, government abang clear pulo, either forest land or railway land or non forest land. La alongthom si nelitum klem choji. Ta kelong mesi ke private land ong ongnak. Lasi halaso along block along donor pu nangpipitik ke nelitum halahai alongle along ke Amrit Sarovar chenglongle dak. এইটো অমৃত সৰোবৰ বুলি যি আঁচনি ইতিমধ্যে যোৱা 28 এপ্ৰিলত আমাৰ ভাৰতৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী শ্ৰীযুত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যিটো আনুষ্ঠানিকভাৱে কাৰ্বি আংলং উদ্বোধন কৰি গৈছিলে, তাৰে এটা অংশস্বৰূপে আমি প্ৰতিখন জিলাতে এবাউট 72 টু 80 আমি তেনেধৰণৰ অমৃত সৰোবৰ অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আঁচনি তৈয়াৰ কৰিবলৈ হাতত লৈছে। আৰু তাৰ এটা অংশস্বৰূপে আজি আমি প্ৰথমটো অমৃত সৰোবৰৰ এই লেকটো আমি ইয়াত আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। আৰু আশা ৰাখিছোঁ এই অমৃত সৰোবৰ, এই যি সৰোবৰ ইয়াত হ'বগৈ, তো সেইটো আমাৰ প্ৰকৃতিপ্ৰেমী ৰাইজৰ বাবে এটা খুব এটা ভাল ইয়ে হ'ব, স্থান হ'ব। আৰু ইয়াতে আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে এই অঞ্চলত প্ৰায় 10 to 20 numbers of wild elephants এই অঞ্চলত তেখেতসকলে চৰে। আৰু তেখেতসকলৰ আৰু ইয়াত বহুতো তেনেকৈ ৱাইল্ড এনিমেলছ আছে এইটো অঞ্চলত, এই ৰিজাৰ্ভত। গতিকে কেৱল এই অমৃত সৰোবৰে কেৱল আমাৰ মানুহকেই মানে এটা আমোদজনক এটা স্থান হিচাপে গঢ়ি তোলাৰ মূল উদ্দেশ্য নহয়। ইয়াৰ উপৰিও পশু পক্ষী ইত্যাদিৰ বাবে যিখিনি প্ৰয়োজন, পানী তেখেতসকলক দৰকাৰ, এইখিনিও তাহাঁতৰ কাৰণে যথেষ্ট কাৰণে হেল্প হ'ব। আৰু এটা উদ্দেশ্য হ'ল যিটো ৱাটাৰ হাৰ্ভেষ্টিং, জল সংৰক্ষণৰ যিটো এটা মূল উদ্দেশ্য, সেই ক্ষেত্ৰত আমি যাতে ইয়াত জল সংৰক্ষণ কৰিব পাৰোঁ। In addition to the help to wild animalsবিলাকৰ লগতে আৰু মানুহৰ এটা ধুনীয়া স্থান, প্ৰকৃতিপ্ৰেমী ৰাইজৰ বাবে এটা ধুনীয়া স্থান দিয়াৰ লগতে আমি জল সংৰক্ষণৰ কাৰণেও এইটো এটা স্থান হ'ব। সেইটোৱে আমি